Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Jamile, ondel-ondel yang cantik jelita nih teman-teman. Hehehe. Teman-teman, pagi ini Aye pengen jogging ah teman-teman. Jogging lari pagi supaya kita sehat. Yuk teman-teman, ikutan aja jogging yuk. Sampai tahu kita ketemu ame ondel-ondel ngibing kan? Yuk ah. Tuh, wah, tuh, wah, tuh, wah, wah. Nah, teman-teman, nih kita udah nyampe nih di tempat jogging ya kan? Tuh, tapi rame bener bagaimana joggingnya ya? Tapi tempatnya bagus bener nih teman-teman nih. Tuh, ya kan? Duh, rame bener teman-teman. Ini Mai jalan kaki aja deh, jalan sehat. Kagak bisa lari di mari. Menikmati pemandangan aja deh, pemandangan keramaian ya kan. Nah, no ada ondel-ondel loh. Baru lihat. Iya, no ondel-ondel loh. Ayo pengen samperin ah. Jalannya cepet bener dah. Panggil dah dari mari. Bang, oi, bang ondel-ondel, oi, mana sih? Kagak denger apa gimana? Bang, bang, oi, bang, oi, susah bener deh. Oma, oma, ya, iya, oma, oma, hahaha. Eh, ada ondel-ondel cantik bener lagi. Duh, malah manggil-manggil Aye lagi. Bagaimana ini? Duh, Aye jadi grogi nih jogetnya nih. Aduh, sautin kagak ya? Aduh, Aye malu bener dah. Aye pulang aja ah. Ah. Aduh, maafin ya. Aduh. Ih, cakep bener. Aye pulang ah, pulang ah. Aye pulang ah. Apa-apa ya Neng ya? Bukannya apa-apa, bukannya Aye sombong. Tapi Aye 2 minggu ngibing belum balik-balik, ini belum mandi, mau muka pada hitam nih, pada cemong. Duh, malah badan bau nih, maaf ya, kagak sombong kok. Aye balik dulu ya. Aduh, maaf ya. Dah, Aye udah manggil dari tadi. Kagak direspon juga, kagak denger apa gimana ya? Baru kali ini Aye dicuekin. Aye ikutin dulu. Lah, kok malahan kabur ya? Ya ampun, kenapa ya? Dia takut apa bagaimana sama Jamile? Tuh ondel-ondel cantik masih ngikutin Aye aja. Aduh, Aye pergi mana ah? Pura-pura kagak tahu aja dah ah. Aye mau pergi ah, pergi. Tuh, aduh. Aye diikutin. Aye pergi dah. Belum juga kita ngobrol ya. Kita aja kenalan, eh dia malah udah kabur. Ampun dah.